Heştemîn Konferansê Zanistiyê Navdewletî li Zankoa Zaxo. Hûn xêr hatin bo Zankoya Zaxo. Hemî gavekê palpişt û piştevanê van cure konferansan in bo hindê ku zêdetir keltûrê xwe, zimanê xwe, edebê xwe nîşa xelkekê bidin ku miletê Kurd xwedan dîrok e. هۆزی کورد لە سەردەمی دەوڵەتی عوسمانیدا. سیۆنەتی لتجارب الوحدە عبر التاریخ. Ewna komên modernîst û kevneperest in. Me'lûmat gelekî kêm bûn. Konferansê dahatî da jî hîn û hevalê xwe dî jî agahdar bikin. Zankoya Zaxo 30 Nîsana 2024 ê Bijî Kurd, Bijî Kurdistan. Zor spas bo hewan. Bi navê Serokatiya Zankoya Zaxo xêrhatina tevaya amadebû, vekoler û mêvanên navxwe ji welatên cuda cuda û vexwestiyên evî konferansî dikîn. Hemî layek xêr bên ser sera û ser çava. Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî ew ê ser Fakultiya Zanistên Mirovayetî Zankoya Zaxo ve careka dî bi vekolînên hewayên zanistî dê hewel baweşa xwe hembêz ket û encam û derencamên karê hewa êxîte ke. Hêjayan, her car em bêjîn hemî ewa nike me heye û em tê de dijîn berhemê xwîna şehîda ye. Lewra şehîdên me li pêşiya her tiştî ne. Nav û bîranîna ewan, rêzgirtin li giyanê wan li ser sera û ew serê jorî ne. Fermûn. Zor spas. Hêjayan, Senterê Zaxo zêdebarî encamdana konferansa xwedan çendîn berhem û kar e. Her wisa xwedan çendîn hîvî û armanc e bo salên bihêt û bo paşerojê. Lewra daxwazêş berêz Profesor Doktor Abdulselam Necmeddîn Abdullah Serokê Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî dikin ku kerem ket peyva senterî pêşkêş kir. Sernameyê name name Allah bê namê wî name na temam Allah. Hêjayan. Serpereştê Îdareya Serbixwe ya Zaxo Zorberêz, berpirs û rêveberên mîrî û hizbî, serok û harîkar û ragirên zankoyê, vekolerên bihagiran navxwe û dervey herêmê, mamosta û fêrxwazên rêzdar. Hûn xêr hatin bo Zankoya Zaxo, bajêrê Zaxo, heştemîn konferansê navdewletiyê Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî. Xêrhatineka taybet bo hemû ew vekolerên navxwe û derve ku bi vekolînên xwe ev konferanse zengîn kirîn. Hêja ye, konferansên navdewletî peywendiyeka rastewxwe bi welar û guherînên civakî ve heye. Encamdana konferansan jî karvedaneke û guherîneke ewên ku di vî biyavî de rîte. Lewra ev konferanse û her konferansekê dîtir delîleyekê direxsînî û jîngeheka guncayî tawek û vekoler dîv mijarên cuda cuda gengişê bikin û encam û dûmahî destkeftên zanînê aligor bikin. Ev e jî hemîş pêxemer pêşveçûn di wî biyavê diyarkirî de. Hêja ye. Senterê Zaxo bo vekolînên Kurdî her ji damezrandina wê li dûmahiya 2017 heta nû keşiyaye pitir ji 160 pertokên zanistî û bijare çap kir. Pitir ji 50 sempozyomên zanistî di biyavên dîrok û mêjû û civakê û keltûrî de gêrîtin. Ev e zêdebarî ku çendîn konferansên navdewletî û em şiyayîne li çendîn welatan û herwesa li çar parçeyên Kurdistanê vekoleran bajêrê Zaxo û Zankoya Zaxo kom bikeyn û gengeşeyên zanistî bikeyn. Rêzdaran, mijara serekî ya konferansê mijareka hestiyar e, girêdayî êk ji mîkanîzm û pêkhênerên serekiyên civakê Kurdî. Em di vê konferansê de dê hewl deyn jêrxan û rewştên Pêkhêna evî civakî destnîşan keyn, aliyên erênî û nerêniyê li ber destnîşan keyn ta wekû rê li van aliyên nerênî bigirîn û heman dem de aliyên erênî bibine hêvênê avakirina civakê me yê nû. Her wekî berî li me gotî, em li Kurdistanê li qonaxa werar û avakirina civakê xwe yê nîne, lewra pêdivî ye em biha û pîroziyên vê axê û vî nîştîmanî wekû mêraniya me, wekû efsane û nerîtên me, wekû rêzgirtin li hevdu, rêzgirtin dan emra û dehan bihayên dîtir zîndî keyne ve û biparêzîn û keyne jêrxanê vê civakê nû. Hêjayan, min vê bêrê basî evê çend ken sererayê hemû ewa kêmasiyan ew e ku me tişiyan dabûye û li ber dest bûye, me Me zaxîne tawa ku konferansekê serkeftî bî, lê her wekî Xanî dibêjî, hîvî dikem ji musteyîdan herfan negirin li mustefîdan. Ev name ye eger xirab eger qenc, kêşaye me digel wê bisefen. Hêja ye. Min divê mijarekê bas keyn, mijareka kulturî ku em ke hemû pê ve girêdayne. Cîhana evro di werareka bi lez de ye û ev e jî metirsiya bû li ser keltûrê komeka gelan. Em jî êk ji wan gelan ne ku metirsî û gef li ser keltûrê me heye. Em pêdiviye kultûrê xwe û şinasa xwe ya netewayî biparêzîn. Pêdiviye em bi rêka van konferansê bi vî rengî wa biha û pîrozî van şengistên pîrozên civakiyên xwe destnîşan bikin û bibine binaxeyek tawa ku Nifşê nî li ser vê perwerde bike. Nifşekê ku bişêtin gel şaristaniyeta nî da guncî heman dem da bihayên bav û bapîra û pîroziyên vî niştimanî jî ragirîtin. Pirsgirêka serekiya ku nûke rojane em bas tên, pirsgirêka genc û perwerdeya gencê me ye. Hêjayan, arîşeya serekî genc nîne, belku arîşeya serekî pişt û havêtina zarokî ye. Me siyaseteka keltûriya perwerdeyî bo zarokê xwe nebûye. Lewra gencê evrûke berhemê piştguhavêtina zarokê duhî ye. Rêzdaran, min divê mifayê ji delîveyê wergirîn û basî evê çendê bikin ku senterê Zaxo her ji damezrandina wê heta nûke me bûdceyeke vebirî û destnîşankirî renge nebûye. Lewra kar û bizavên me ji bilî konferansê helbet rengekê rêkxistî û berdewam nebûne û wekû daxwazî û hîviyên me nebûne. Me nûke li senterî bo nimûne êk ji wan mijarên ku berdewam kar li ser dikin û xelk pêşniyar dikin û û hîviya wa ye pitir ji 50 pertokên bijare li senterê Zaxo û vekolînên kurdî hene. Ez şêm basî çend daneyek ji wan bikim. Êk ji wana Fasî Belîmet û şarezayê me dike ya Profesor Doktor Xuzeyrî du berg in. Şanaziya me hemûyan e di maweyê 600-700 salên borî. Basî wa belîmet şarezayên me biyavê stêrnasî, lojîk û felsefe, pizişkî û hemû biyavên dîtirên jiyanê te. Em wekû tak, wekû vê pertokê xînîn hest bi şanaziyê tên ku me wekû Kurd rol hebûye di avakirina şaristaniya mirovayetiyê de. Herwesa Uqdê Durfamê ya Mihemed Eskerî berhemekê şeriyê rêkûpêk e ku şakareka mezin e. Berhemê mezinê Selman Kovilî û dehan berhemên dîtir hêja ye. Min divê di vê rê spasiya hemû ewa aliyatên ku piştevanê senterî ne. Spas bo Serokatiya Zankoya Zaxo û harîkarên hêja, spas bo rêveberiya senterên vekolînan, herwesa spas bo bordê zanistiyê senterê Zaxo bo vekolînên kurdî ku hemû xema wa xizmetkirina vî civakî û avakirina erêniya civak û welatê me ye. Spas bo dîzayner û karmendên senterê Zaxo bo vekolînên kurdî bo hejêkirin û viyana xwe ciwaniyê diafirînin. Spas bo lijneya zanistî û amadekara evî konferansî. Bijî gel, bijî niştîman. Hêjan di şeş mehên borî de di prosa berhevkirina evê konferansî de konferans xwedan lijneyên taybet bû. Ji wan a Lijneya Zanistî. Profesorê Harîkar Doktor Faxir Hesen Yûsif Serokê Lijneya Zanistiya evî konferansî bû. Daxwazê jê keyn hîrkariyên evî konferansî û şêwazê encamdanayî bo me bidete diyarkirin. Navê Xwedayê mezin û dilovan, mêvanên hêja û qedirgiran hûn gelek û gelek bi xêr hatin ser seran û ser çavan. Heştemîn Konferansê Nêvdewletî Senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî li Kolîja Zanistên Mirovatî bi nav û nîşanên ji êgirtinê ji êgirtinê bo jêkvebûnê rolê eşîretan eşîretên Kurdan 1514 1914 pêngavek ji pêxemet bi cê înana armancên jêrî tijîkirina valehiya di vekolînên civakî yên dîroka Kurdistanê de. Danana çarçovê zanistî bo encamdana vekolînên civakî li Kurdistanê, diyarkirina karîgerî û şûnwarên desthilat û hejmona eşîretan li giştiya li jiyana giştiya Kurdistanê di navbera salên 1851 1914 de. Helsegandina serbora karîgeriya eşîretan li ser abor û siyasetê di navbera salên 1851 1914 de. Rolê nerîniyên eşîretan di dabeşkirina civakê kurdî de. Hêjayan, li bin sîbera evan armancan, Bordê Senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî li rêkeftî 12 Tîrmeha 2023 kombûn û biryar encam dan ku li rêkeftî 15 Eylûla 2023 bi şêwekê fermî hate ragihandin. Piştî borîna maweyên diyarîkirî nêzîkî 123 Puxteyan gihiştine lijneya zanistî ku li dî pisporiya hûîr û li ser astê her çar parçeyên Kurdistanê pêk hatibû. Ji evan puxteyan nêzîkî 84 vekolîn bi şêweyê temam gihiştine lijneya pisporiya Lijneya Zanistiya Konferansê û piştî hîrbînî û helsengandina zanistî bi tenê 41 vekolînan pesend wergirt ku hinek ji ewan hevpişk in bi evî rengî 51 vekoler ji Herêma Kurdistanê û Iraqê, Holanda û Yunan û Almanya û Cezayir û Polanda û Sûriya, herwesa Tirkiye û Îranê pişikdar in di vê konferansê de. Bi navê Rageriya Kolîja Zanistên Mirovatî, spasiyeke taybet û piştevaniya berdewam û handana hêja Serokê Zankoya Zaxo, Profesor Doktor Navro Silêman ku herdem halîkar û piştevan bûye. Her dîsa spas û serperiştê Îdareya Serbixwe ya Zaxo, Rêzarka Guhdar Şêxo ku mil bi milê avadaniya bajêrê Zaxo dewroberan herdem piştevan piştevanê bizava rewşenbîrî li deverê bûye. Bi taybetî hander û piştevanê Zankoya Zaxo bûye û berdewam e. Herwesa spas bo bord û endamên Senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî, Lijneya Navdewletî Helsengandina Vekolînan û her du lijneyên amadekar û pêşewaziyê dumahiyê hêvîxwazî li evan du rojên konferansê gengeşeyeka zanistî û avaker bikeyn û bişin hindek pêşniyaran. Bo aliyên peywendîdar bikeyn. Bijît Kurdistan. Zor spas bo peyvên hewayên pirbiha. Weke jî dê guhdariya peyva Serokê Zanka Zaxokên Profesor Doktor Nazim Silêman we kerem kir. Navê Xwedê mezin û dilovan, spêda baş, hêja Guhda Şêx û Serperiştê Îdara Serbexwe Zaxo, harîkar û ragirên Zankoa Zaxo, berpirs û yekmîrî û hizbî her êk pilew û paye xwe ve, hemî mêhvan û mamosta û vekolerên hêja hîn hemî bi xêr hatin bo heştemîn konferansê navdewletî li Zankoa Zaxo. Her wisa bi xêrhatineka hemî mêhvanên giranbiha dikeyn ku ji zankoyên Herêma Kurdistanê û deverê û cîhanê li vêrê amade bîn. Amadebûna we cihê rêzgirtinê ye û piştevanî ye bo bizavên zanistî. Her wisa bi xêrhatina hemî vekoler û pispor û şarezayên rêzdar dikem ku vekolînên xwe yên zanistî şikdarî konferansê de kirîn û bûyne egerê serkeftina evê konferansê. Xwişk û birayên hêja, Zankoa Zaxo her ji damezrandina wê û heta nûke viyaye bi şêweyekî çalak li meydana zanist û zanînê li Kurdistanê amade bibin û ewa di şiyan de encam bidin, her ji berdewam evê rwangehê Me li Serokatiya Zankoa Zaxo di piştevanê hemî kolîj û senterên zanistî li zankoyê kiriye û ew handayne di xizmeta zanînê de bin û seqayekî zanistî bo qutabî û mamostayan berhev bikin. Hêjayan, hebûna konferansên zanistî bi evî rengî giringiya xwe ya taybet heye bi amadebûna vekoleran, Ji deverên cuda û encamdana vekolînên zanistî pitir dişên alûgora zanyariyan bikeyn û di heman dem de haydarî nîtirîn destkeftên zanistî bîn ka çawa mifa ji zanistên serdem werbigrîn, ez piştrast im ku hîn dişên evan çend rojê di konferansê encam û pêşniyarên hejîn pêşkêşî aliyên peywendîdar bike. Hêjayan her di vê konferansê de hînişiyên gengeşek gengeşên xwe yên zanistî biryarên ser mijarên konferansê bihêt jî biden û bizanin ka kîş aliyê zanistî pêtiriye bi pitir lêgeriyan û lêkolînên he. û bikine mijara konferansê bê û misûger em wekû zankoza xwe ka çawa berê piştevan bûyne piştrast bin dê berdewam bîn li xizmeta zanist û zanînê û dê bêkuliyê keyn pêşeng bin. Mêvanên qedirgiran ji bilî aliyê zanistî eve delîveke ya baş e bo pitir hevniyasînê û bi anehiya Xwedê encamdana karên zanistî hevpêş li paşerojê. Li vêrê gelek bi fer dibînim ku supasiya alîkariyên berdewamên kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya hêja Mesrûr Barzanî bikem ku herdem piştevanê zanko û saziyên akademî ye. Ya hejî gotiye, Supasiya hemû aliyekê dikim ku bi her şêweyekê rol hebûye di serkeftin û encamdana vê konferansê. Supas bo Senterê Zaxo bo Vekolînên Kurdî ku şiyaye ser astê Herêma Kurdistanê bi erkê xwe rabît û pêşeng bît û xwe li gelek pirsên neteweyî û niştîmanî bikite xwedan. Em bi zav û xemxoriya hewa berz dinirxînîn û hîviya berdewamî bo hewa dixwazîn. Hêja em hîvîdar in demekî xweş û pir mifa li gel vê konferansê biborînin. Hêvîdar im mane hewa li Zaxoka delal û nav sirûştê ciwanê Kurdistanê dilê hewa bi, her hebin bi xweşî û şadî bin. Kurdistan awedan, bijît Kurd, bijît Kurdistan. Her serkeftin. Nûke jî dê daxwazê ji berêz Guhdar Şêxo Kên serperiştê Îdara Serbexwe da peyva xwe pêşkêşî konferansê bikin. Navê Xwedê mezin û dilovan. Elbete ku her carekê em beşdar bîn di konferansê Senterê Zaxo û Vekolînên Kurdî xweşhaliyek bû me ku her carekê em beşdar bîn tiştê dinîtir, babetê dinîtir di van konferansan de têne behskirin. Min gelek cara biraderê di vî senteriyê dîtin, Diktor Abselam, Diktor Hogir, Diktor Faxir. Bi rastî cihê şanaziyê ne bû Zankoya Zaxo û bi xelkê Zaxo jî giştî ku bi îmkaniyeteka kêm û rengvedaneka mezin ser astê Herêma Kurdistanê û înşallah ku Me wekû hikûmet û wekû îdara serbixwe ya Zaxo ez dê berdewam piştevaniya xwe bikim û bo her projeyekê ku bijêm xizmeta çanda kurdî, zimanê kurdî, edeb û folklorê kurdî biket. Bi rastî jî ku xwe li gelek babeta yekirê xwe dan ku pêştir em şên bêjin çi cihên îhtîmamê nebûye. Yan jin giringî pê nedane, yan jî her behs lê nehatiye kirinê, bi xwe li wan babetê ku pêwîst e di mêjûa me de bihête nivîsîn, pêwîst e behs lê bihête kirinê û dewrekê mezinê hebûye. Înşallah dê serkeftî bin. Bi navê Xwedê mezin û dilovan xêratina mêvanê biyanî dikîn ev ê ku Evro ke li Zaxo amade bûyne û beşdarî vê konferansê bûyne, bi taybetî zankoyê li derveyê Kurdistanê û evê ku di nav Kurdistanê jî de beşdar bûn di vê konferansê de. Ya giring e em behs lê bikin ku kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Rêzdar Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Kak Mesrûr Barzanî giringiyeka taybet daye bi warê xwendin û perwerdê û her wisa bi warê akademî. Boye em hemî gavekê palpişt û piştevanê van cure konferansan in bo hindê ku zêdetir keltûrê xwe, zimanê xwe, edebê xwe, nîşa xelkekê bidin ku miletê Kurd xwedan dîrok e, xwedan ziman e, xwedan çand e, xwedan edeb e. Ew konferansê ku ez beşdar bûyme li vê senterê, her careka em beşdar bibin komeka vekolera li vêrê beşdar in û gengeşa ser wan babetên ku hatîne diyarkirin têne kirinê û înşaellah wek ku sûdwergirtin li wan babeta û di ayînde de bikevine di xizmeta gel û welatê me de. Mêvanê berêz min gelek caran li gel cenabê Serokê Zankoyê jê behs kirî. Zanko û qutabiyên zankoyê take dergeh in ku dişên gorankariyê di nav komelgehê de bikin û dişên astekê baş pêşkêşî hindê dikin ku welatê xwe avedan bikin. Wê ez dawakariyê li hemî mamosta û profesor û diktorê zankoya Zaxo dikem ku zêdetir xwe mandî bikin di biwarê niştîmanî û ziman û edebê de. Di biwarê nasandina dîroka kurdî li dev qutabiyê me bû hindê ku zêdetir aşna bibin li dîroka xwe. Wekû Doktor Ebselamî behs lê kirî ku gencê nûke, qutabiyê nûke yan cîlê nûke em wê hestê pê dikin ku bi rastî jik renge dîrî. Hindek wan babetê edeb û ziman û dîroka xwe bêtin bûye. Encamdana van cure konferansa û ew mamostayê ku pispor in dewrê esasî bi wan a vedigeret ku hişyarkirina komalgeyê yanî hişyarkirina hesta neteweyî bo qutabiyan lê zêdetir kevte ser milê di van mamostayê ku di vî bawerî de kar dikin. Hêvîdarên demekê xweş li sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo borînin, taybetî ew mêvanê ji derveyê Zaxo hatîn. Gelek xêr bihên ser seran û ser çavan. Temenna serkeftinê bo konferansê we we dikeyn û em dûpat dikeyn ku em piştevanê te ne bo hindê ku babetê baştir, vekolînê baştir, Di ayinde de xizmeta hem bajarê me bikir hem ji welatê me bikir. Dubare hîn xêr bihên ser seran û ser çavan. Zor spas bo peyvên hewayên pirbiha. Hêjan dîkumentariyek dor nav û nîşan û naveroka babetê konferansî ji layê Senterê Zaxo ve hatiye berev kirin. Neke jî bi hev re dê temaşeyî ev ê dîkumentariyê kin. Berêzan konferansê me ji heşt panel û rûniştinên zanistî pêk têtin ku dê bo maweyê du roja li her du danê spêdê û êvarê dê berdewam bîtin. Nûke jî dê rûniştina êkê dest pê keyn. Daxwazê ji Profesorê Harîkar Doktor Macid Mihemed Keyn ku kerem biket mêvanê xwe vexwînît û panelê xwe dest pê bike. Bi navê Xwedayê mezin, mamosta û akademiyên hêja, mêvanên zêde rêzdar, Qutabiyên bi rûmet hîn hemî bi xêr hatin ji bo saxkirina heştemîn konferansê zankoya me, Zankoya Zaxo. Rêk û ruxsetê bidine min daxwazê ji mêvanên xwe yên berêz bikim ku her êk li cihê xwe yê taybet amade bit ji bo destpêkirina êkem panelê vî konferansî. Daxwazê dikin ji Profesor Doktor Cabbar Qadir bila kerem kit. Profesor Doktor Îmad El Cewahirî Tfadal Doktor. Profesor Doktor Mehmûd Kaya Doktor bifermo. Profesor Doktor Fuad Cum'a Doktor Kerem ke. Konferansê me yê heftê babetê me li ser dewlet û mîrgehên kurdî bû ta sala 1851 ê. Ew mîrgeh û mêrnişînên ku me wekû netewe, wekû kurd gelek omêd hebû nêzîkî êktir bibin, ew mîrgehe, ew mêrnişîne ji jêkvebûnê berefyekbûnekê biçin, awarekî siyasî kurdî bête damezrandin, li ser wî binaxeyî belkû piştî hingê welatek li ser wî esasî hatibe damezrandin. Mîrgehên me yên kurdî gelek ji wan Bi rastî di navbera wan û dewletbûnê de mesafeyeka geleka kurt mabû. Ji wan a Mîrgeha Behdînan, Mîrgeha Soran, Mîrgeha Bidlîs, Mîrgeha Botan, Mîrgeha Hekarî gelek nêzîk bûbûn ji dewletbûnê ema bi rastî gelek hokar hebûn me neşiya em bigehine vê omêdê. Ji wan a bihêzbûna dijminê di me, dijminê di me gelekî ji me bihêztir bûn. Di heman dem de dewletên zilhêzên wî serdemî û li serê wan Brîtanya me neşiyaye em Brîtanya li wî serdemî razî bikin digel berjewendiyê wê biguncin. Ev e jî egerekî serekî bû berdewam Brîtanya dijî vê çendê rawestaye wek welatekî zilhêzê wî serdemî. Belê xala şemî girîngtir ev e bû. Me Kurda jî neşiyaye, bapîrêt me demê xwe neşiyayne bibin êk. Ne êkrêziya me egerê serekî bû ku me neşiya em wan qewara baştir berev pêş bibin. Û her ji ber vê yekê û çunke ji piştî ji navçûna mîdyayên kurdî çavê miletê kurd hemiyê li wê yekê bû ku kurd berev êkbûnê biçin, belê cihê esefê bi mixabinî kurd careka dî paş ve vegeriyan ji êkgirtinê berev jêkvebûnê. Her eve bû egerê wê çendê em vî navî hilbijêrin ji yek ji yekbûnê yan ji êkgirtinê berev jêkvebûnê rolê eşîretên kurdî. Piştî ji nav çûna van mîrgehên kurdî rastî rolê eşîra gelek li Kurdistanê zal bûye. Eşîr mane di gorepanê de û evan eşîra karûbarên miletê kurd rêvebirîne. Koçkên axaya bûne senterê biryarê. Lewra ev babete me bi hejî dît bête saxkirin. Welew em vê xalê girîng e diyar bikin ku merema me ji hilbijartina vî enwanî û vê konferansî ew nîne careka dî nez'a qebelî, nez'a eşaîrî, giyanê eşaîrî sax bikine ve. Ne em vê bi seqet dibînin, bi leng dibînin. Ema ew serdemê em behs lê dikin bi rastî tenê me eşaîrê kurdiyê teyn rol yê gêrayîn. Dê dest pê kin bi panelê xwe ji Profîsor Doktor Cebar Qadir ku beşdar e di kelme de bi vekolînekê li jêr navê Têrwanînî Giştî Sebaret be rolî hozî kurdî le serdemê Osmanî de em guhdariya doktorî bikin bila kerem bikit li ser babetê xwe doktor me 15 xolekê teyn. Bifermo. زۆر زۆر سوپاس زۆر خۆشحاڵم کە لێرە لە زاخۆ لە زانکۆی زاخۆ لە سەنتەری لێکۆڵینەوەی لە سەنتەری زاخۆ بۆ لێکۆڵینەوەی زانستی ئامادەم و بابەتێکی زۆر گرنگە کە بەشێکە لە مێژووی کۆمەڵایەتی کوردستان کە ئێمە زیاد کەمتر وازانم تا ئێستا بایەخمان پێداوە زیاتر تەرکیزمان لەسەر مێژووی سیاسی بووە چونکە ڕووداوە سیاسیەکان زۆر گەرم بووە. ئێمە بابەتێکی هاوبەشمان لەگەڵ هاوڕێی بەڕێزم دکتۆر عیماد جەواهری هەیە لە زمانی عەرەبی، بەڵام هەر لە چوارچێوەی ئەو بابەتەدا دوو ئەو وتارەی لێرەدا پێشکەش دەکەین دوو تەوەرە. من هەندێک تەوەرە گشتیەکان، هەندێک بیرۆکەی گشتی، تێبینی گشتی، تێڕوانینی گشتی لەسەر ڕۆڵی هۆزی کورد لە سەردەمی دەوڵەتی عوسمانیدا. ئەمەش لە دوو خاڵە هەوڵەدەم لەو ماوەی کە دیار کراوە کۆی بکەمەوە. یەکێکیان ئەوەیە کە پێناسەمان بۆ هۆزی کوردی، بۆ تێڕوانینی هۆزی کوردی لە ڕووداوەکان. کاتێ ئێمە باسی هۆزی کوردی دەکەین، بە تایبەتی لەو سەردەمەدا پێش پەیدابوونی هۆشیاری نەتەوەیی، هۆشیاری سیاسی، پێش پەرەسەندنی بزووتنەوەی نەتەوەیی یا بزووتنەوەی ڕزگاریخواز، لەو کاتەدا نیشتیمانی هۆز ئەو جوگرافیایە کە هۆز تێیدا بڵاو بووەتەوە. لە دەرەوەی ئەو نیشتیمانە ئەو نیشتیمانێکی تر نازانێت. بەرژەوەندی هۆز یانی بەرژەوەندیە باڵاکانی هۆز بە پلەی یەکەم دێ بە لە پێش هەموو بەرژەوەندیەکانی ترەوە و ئەمەش تایبەت نییە تەنها بە کوردەوە. من هیوادارم هەموو کەسێ لێرە قسەکانی من تێبگا چەند دەزانم من جارێ بەس بە کرمانجی قسەم کرد وتیان شاشی گراماتیکی زۆرەکەی لەبەرەوە جارێکی تر ناوێرم بە کرمانجی قسە بکەم. وتیان هەڵەی هەڵەی گرامەری زۆر دەکەی ژبەر وێ یەکێ من من نەخواست جارێکی تر ئەو شاشی دووبارە بکەم لێ ئەز دکارم یعنی هەندێکی هەندێکی کرمانجی هەندێکی سۆرانی و هەندێکی بە عەرەبی خاڵ ژبۆ من پر گرنگە کۆ ئەم وەختێ بەحسە بەحسە نیشتیمان هۆز دەکەین ئەو نیشتیمان وەکی من گوت ئەو جوگرافیایە کە هوز تێدا بڵاو بوویە و بەرژەوەندییەن باڵای هۆز و دناو هۆزیشدا ماڵباتە سەرەکی ئاغا و سەرەک هۆز. Ew zêdetir girîng e ji bo wan. Ji ber vê yekê em dibînîn çawa ew dikarin wekî nûke dibêjin senger dikorin, çawa sengerî xwe dikorin, ji bereyekî diçin aliyekî dî û ji bo vê yekê me gelekî mînak heye di serdemê mîrnişînê Soranî, mîrnişînê Kurdistanê de. Dibînî hendekî hoz hevpeymaniyekî çêdikin lê wextê şer û alozî çêdibe ew yanî dev ji hev hevpeymanî berdidin diçin aliyekî dî. Û mînakî me jî heye meselan di serdemê Îtîhad û Tereqî jî hendê nimûneyê me heye çawa meselan kesekî wekî Kak Husên Paşa bo nimûne bûye duşminê Îtîhad û Tereqî û di derevê diçe Îranê lê piştî ku ji wê xweş dibin û mal û mulkên wî li cihê xwe dimênê wê ew dizivire ji bo aliyê Vanê û li wir ne tenê ew ê dibe endamê Îtîhad û Tereqî jî. Heya nûke zêdetir me behsa aliyê nerênî ya meselan hoz û eşîretan dikin. Lê di salên dûmahî de hindê lêkolîn çêbûne, hindê vekolîn çêbûne ku basê aliyekî din dikin, aliyekî erênî, hindekî pozîtîf dibînin ku Yanî hozê kurd, hozên kurd bi taybetî koçer karîne kultura kurdî biparêzin û dikarîne kesekî wekî Vasîle ve gelek lêkolîn li ser wê çêkiriye û Lazarev jî dibêje, Mîxaîl Simonovîç Lazarev dibêje ew hozên koçerê kurdî wextê wextê metirsî li ser wan çêdibû ew diçûn dervê û hemî tiştê xwe bi hev re dibirin. Aboriyê xwe jî dibirin, kulturê xwe jî dibirin, ew pîşe û yanî mêhneyên ku ew mêhne jî ke ke meselen jiyanî rojaneyan bû eweşyan li gel xweyan da dibir. Li ber ewe wekû wekû fakterekî giring hozî kurdî da denên bo parastinî hem netewe û kurd wekû kurd و وەک کولتووری کوردی و شێوازی ژیانی کوردی وەک پێی زیاتر پێی دەڵێن ئێتنۆگرافیا. مەسەلەن ئەگەر باسی سەردەمی عوسمانی بکەین ئێمە دەزانین لە دەستپێکی سەدەی شازدەدا ستراتیجی سەربازی و سیاسی عوسمانی گۆڕانی بەسەردا هات. بەرێ پێشتر ڕوویان لە ئەوروپا بوو، بەڵام لە دەستپێکی سەدەی شازدەوە ڕوویان کردە ڕۆژهەڵات، چونکە لە ڕۆژئاوا ئیدی بەربەست چێبووبوو، زێدەتر نەیاندەتوانی بڕۆن و نەیاندەتوانی تاڵانی زیاتر بکەن، واتە سەرچاوەی دارایی و مرۆییش کەمتر بوو و لە ڕۆژهەڵاتیش مەترسی دروست بووبوو، لە لایەکەوە دەوڵەتی سەفەوی دروست بووبوو، لە لایەکەوە ئەوروپییەکان گەیشتبوونە کەنداوی فارس، ئەمانە هەموو هەڕەشە بوون و لە لایەکی تریشەوە ئەوەی کە بیرۆکەی خیلافەت لە سەری سوڵتانەکانی دابوو و خیلافەتیش بێ ئەوەی جێگە پیرۆزەکانی وەکوو مەککە و مەدینە و قودس و نەجەف و کەربەلا و ئەمانەیان لە ژێر دەستا بێ ناتوانن ئەو ئیدیعایە بکەن وەلەو سوڵتانە عوسمانیەکان یانی موستەڵەحی خیلافەتیان زۆر کەم بەکارهێناوە. ئەم گۆڕانی ستراتیجیەی دەوڵەتی عوسمانی وەکو دەڵێ اصاب الکورد فی القلب و کوردستان چونکە دەست احتکاک لەگەڵ لەگەڵ کوردا دەستی پێکرد و ئێمە وەکو دەزانین 1514 کە شەڕی چاڵدێرانە دەبێ ئەوە ئەوە دەبێ بە بناغەیەک بۆ دابەشکردنی کوردستان لە نێوان هەردوو دەوڵەتە مەزنەکەی ڕۆژهەڵاتا دەوڵەتی عوسمانی و دەوڵەتی سەفەوی. عوسمانیەکان لە ماوەی سێ سەدەدا دەستیان نەخستە وردەکاریەکانی نێوخۆی عەشیرەتە کوردیەکانەوە. مەسەلەکانیان بۆ دەرەبەگەکان، ئاغاکان، سەرەکۆزەکان بەجێ دەهێڵا بەرامبەر هەندێک شتی سیمبولی ڕەمزی کە مەسەلەن بەشداری لە شەڕەکاندا بکەن، باج بنێرن، لە نوێژی جومعە. لە نوێژی جومعەدا لە خوتبەدا ی بە شان و باڵی سوڵتاندا هەڵدەن. ئەم سێ سەدەیە لە لایەکەوە بەرهەمێکی پۆزیتیڤی هەبوو، بەرهەمێکی ئەرێنی هەبوو بەوەی کورد توانی لەسەر خاکی خۆی بمێنێ وەکو کورد. ئێمە دەزانین لە ماوەیەکی دوور و درێژە نزیکەی 26 گروپی ئەتنیکی و گەل لەو ناوچەیەی کوردستان و. Rojhelatî Nizîk یەعنی تورکیا، سوریا، عێراق، ئێران لە نێو چوونە کە لەگەڵ کوردا بوونە لە نێو چوونە بەڵام کورد ماوە. یەکێک لە هۆکارەکان ئەوە بوو بە تایبەتی کورد زۆر نزیک بوو لەو ناوچانەی کە عونسوری تورکی تێدا بڵاو بوو کە تورکەکان توانیبوویان ئەو عونسورانەی تر هەموویان بتوێننەوە لە چوارچێوەی لە چوارچێوەی تورکا بەڵام کورد مایەوە. لێرەدا ڕۆڵی عەشیرەتەکان زۆر گرنگ بوو و ئەمە بەرهەمە ئەرێنیەکەیە. بەرهەمە نەرێنیەکە، نەگەتیفەکە چییە؟ ئەوەیە کە ئەمە بوو بە ئەساسێک بۆ دابەشبوونی سیاسیی و کۆمەڵایەتی کورد لە کوردستانا. کە تا ئەمڕۆش ئێمە هەر لە سێبەری ئەنجامەکانی ئەوەدا دەژین. واتە پارادۆکسێک، کۆنتراستێک، دوو شت دژی یەک، دوو شت ناکۆک، دوو ئەنجام، لە لایەکەوە کورد مایەوە لەسەر خاکەکەی خۆی و لە لایەکەی ترەوە بوو بە هۆی ئەو دابەشبوونە سیاسییەی کە لە دواییدا بزووتنەوەی ڕزگاریخوازی کورد، پارتە سیاسییەکانی کوردستان، دەسەڵاتی سیاسی لە کوردستانا لە ژێر کاریگەری ئەوەدا مان و تاوەکو ئێستا ئێمە وەکو دەڵێ ئەو یەعنی باجی باجی ئەو ئەو کردەوانە دەدەینەوە. میللەتانی تر خۆ میللەتانی هەموو ڕۆژهەڵات هەموو عەشیرەتن. بەڵام کە دەوڵەت دروست بووە یەعنی هەویەیەکی گشتی بۆ بۆ عەشیرەتەکان دروست بووە، لە چوارچێوەی ئەو هەویە گشتیەدا عەشیرەتەکان مەجبوور بوونە خۆیان بگونجێنن. کورد کە دەوڵەتی بۆ دروست نەبووە نەیتوانیوە ئەو هەویەتە گشتیە، هەویەتێکی گشتی ئەوە هەیە کە کوردین، خەڵکی کوردستانین، بەڵام بە واتایەکی سیاسی و قانونی و ئیداری ئەمە بۆ کورد دروست نەبووە، لەبەر ئەوە دەبینی پرۆسەی عەشیرەتگەری لە کوردستانا بەهێزە و هەموو ئەوەی ئەوەی زۆر سرنج ڕادەکێشێ هەموو ئەو دەسەڵاتە سیاسیانەی لەم وڵاتانەی کە کوردستانیان داگیر کردووە هەرچەند ئیدیعای زۆر گەورەیان دەکرد کە دەیانەوێست مۆدێڕنیتە بکەن، تەنانەت دەیانەویست سیستێمی سۆسیالیستی دروست بکەن، دەیانەوێت، بەڵام لە کوردستانا و لە بۆ نموونە لە عێراقدا لەقەبی عەشیرەتیان مەنع دەکرد، بەڵام لە کوردستاندا هەتا پێیان دەکرا عەشیرەتیان بەهێز دەکرد. ئەو موستەشاریان دروست دەکرد، چەکداریان دروست دەکرد، هێزی. چی لە باشوور، لە باکوور، لە ڕۆژ ڕۆژهەڵات، ڕۆژاوا شەڕ و ئەوەی تێدا نەبوو، بە شێوەیەکی تر کاریان دەکرد. جا ئەمانە هەموویان لە ڕاستیدا پێویستیان پێویستیان بە لێکۆڵینەوەیە و ئەم لێکۆڵینەوانەی کە لەم جۆرە کۆنفرانسانەیا پێشکەش دەکرێ زۆر گرنگە. من ئەمەوێت نموونەیەکی تر باس بکەم کە چەند دەقە؟ بەسە چاو بە دوو دەقە تەواو بوو. مەسەلەن من لەسەر بابەتێک کارم دەکرد چیرۆکی تواندنەوەی کورد لە ئازەربایجان. بۆ نموونە کورد لە ئازەربایجان کە شۆڕشی ئۆکتۆبەر دەستی پێکرد زۆرترین کورد لە ئازەربایجان بوو 50,000 بوو. لە ئەرمەنستان 15,000 بوو، لە گورجستان 6000 بوو، لە تورکمەنستان 2000 بوو. کوردی ئازەربایجان لە 1926 کە یەکەمین یەکەمین سەرژمێری لە یەکێتی سۆڤیەت کرا، ئەو کاتە لەو ناوچەیەی کە پێیان دەوت ئویەزدی کوردستان، زۆر جار لە ئەدەبیاتا دەڵێن کوردستانی سوور، 41,000 بوو. لە 1979 ە حکوومەتی ئازەربایجان ڕایگەیاند بە گوێرەی سەرژمێری گشتی یەک کورد لە ئازەربایجان نەماوە، کەسێک کە بڵێ من کوردم نەماوە. تەبعەن دوایی پریسترۆیکا و گلاسنوست هات لە 1989 لە سەرژمێری دوا سەرژمێری دەوڵەتی سۆڤیەتدا 12,000 کورد لە ئازەربایجان جارێکی تر پەیدا بوونەوە. ئەوە چیرۆکە تێگەیشتم. بەس عەشیرەتەکان ڕۆڵێکی زۆر گەورەیان بینی لەوەی کە بکەونە بەر تێڕۆری ستالین، چونکە ئەوان ئامادە نەبوون لە سەفخۆز و کەڵخۆز و ئەوانە دایم بکەن، لەبەرئەوە بەشێکی زۆریان ڕەوانەی کازاخستان کران، ئۆزبەکستان کران، کرغیزیا کران و ئێستە کەم یەعنی کەمترین کورد لە کەوکاز دەژێ، زۆرترینیان ئێستە نزیکەی 125,000 یا 150,000 کورد لە ڕووسیا دەژیان، ئەوەی ڕووسیای فیدرالیە. جار لەوێشدا عەشیرەتی کوردی ڕۆڵێکی زۆر نێگەتیڤیان بینی کە نەیانتوانی وەکو میللەتانی تر بۆ نموونە لە عەینی ڕۆژدا سیستێمی ئۆتۆنۆمی درا بە نەگۆرنە کەرەباخ و ئویەزدێک دروست کرا، قەوارەیەک دروست کرا بۆ کورد بە ناوی کوردستان، بەڵام قەوارەکە قەوارەکە ئیداری بوو، قەوارەکە سیاسی نەبوو. بۆیە یەعنی هەر باسی لایەنی نێگەتیڤی عەشیرەت کارێکی دروست نییە، وەکو وتم ئێستا لێکۆڵینوانی گرنگ دروست بوونە کە باس دەکەن کە لە تەک لایەنە نەرێنیەکانە لایەنی ئەرێنیش هەبووە کە عەشیرەتی کوردی توانیویەتی ئەو ڕۆڵە ببینێ. با وردەکاری زۆر هەیە لە کتێبەکە لە بەردەستتانایە و لێرەدا نامەوێت لەوە زیاتر کاتتان بگرم. زۆر زۆر سپاس. Gelek spas bo Profesor Doktor Cebar Qader van zanyariyên wî ser babetî bo me ron kirîn. Dê berev Profesor Doktor Îmad Cewahirî çin ew jî beşdar e di heman vekolîn de digel Doktor Cebar Qadirî ema bi zimanê erebî Doktor dê bo me li ser babetê xwe axivitin. Babetê wî jêrnavê El Eşaîr El Kurdîye fî Tarîx El Hedîd, Mewaqif Mutebayîne we Ara Muzdewece. Doktor Îmad tfedel welekî fî 15 deqîqe. بسم الله الرحمن الرحيم شكرا جزيلا للسيد رئيس الجلسة السلام عليكم أيها الحضور الكريم ورحمة الله وبركاته حقيقة بعد ما قدم أخي وزميلي الدكتور جبار ما جاء ما قدمه لكم ومعذرة لعدم معرفتي اللغة الكردية وسنتحدث حديث أشقائكم العرب في هذا الموضوع الذي يخص العشائر الكردية و في الحقيقة سأحاول أن أضع أو أصرف الوقائع والأحداث المتعلقة بالتاريخ العشائر الكردية والإمارات الكردية وفق صياغات نظرية حتى نستطيع أن نستطيع إلى الوصول إلى استنتاجات مقبولة وفق هذه الصياغات النظرية. شعار المؤتمر هو العشائر الكردية من الوحدة إلى التجزئة، وهذا يفرض علينا في الحقيقة فرضية أن العشيرة تجسد الوحدة قبل التجزئة، وكذلك أن ثمة صراعات داخلية انعكست سلبا باتجاه التجزئة، وأيضا في الإطار النظري تعكس ضعف المجتمع المدني الذي يحمل الفكرة القومية وعجزه عن احتواء المجتمع العشائري الرافض لمشروع الدولة المركزية التي اقترن نشأتها بتطور القومية في العصر الحديث. بناء على ما تقدم قمنا طبعا بتحليل مشكلة البحث إلى 7 قضايا فرعية، وهي العشائر والعشائرية والإمارات الكردية والزعامات العشائرية والاقتصاد الزراعي والرعوي وعلاقات الإنتاج، وكذلك الوقائع والأحداث والموقف الثقافي والحضاري. طبعا مسار البحث في إطار عملنا حاول رصد ازدواجية الأدوار وتباين المواقف كظاهرة عشائرية أعاقت القوانين الانتقالية. القوانين الانتقالية للوحدة، علما أن القوانين الانتقالية للوحدة هي تنظيف سوسيولوجي لتجارب الوحدة عبر التاريخ، وأخص مستلزمات ذلك هو وعي قومي بأي شكل من أشكال القومية حسب لويس سنايدر في مؤلفه البارز Race of Nationalism و Race of Nationalism، مع قيادة طبعا برجوازية ولو من أصول إقطاعية، طالما كان لها كاريزما مشخصنة. ومن المهم أن نشير إلى أهم القوانين الانتقالية وصور تراجيدية من مظاهر الإعاقة. أول القوانين الانتقالية هو ظهور وجوب تطور الإقليم القاعدة ماديا وبشريا. هنا عندنا واقع تاريخي في إطار العشائر الكردية يظهر في الحقيقة بمظهر هش تماما. يعني أول مظاهر الهشاشة في هذا الموضوع موضوع الإقليم القاعدة. يعني أنا أمامي قد جدول كرونولوجي للإمارات الكردية، يعني لم أجد لم أستطع أن أقف على إقليم قاعدة واحد. ممكن تارة نجده المركز الإقليمي القاعدة في وان، ومرة في بوتان، ومرة في مريوان، ومرة في السليمانية، ومرة في راوندوز، ومرة حتى في حلب عندنا مركز قاعدة لإمارة كردية. فإذا هذا الحقيقة التباين يعني يمنع التطور. احنا إذا عندنا إقليم قاعدة ثابت ممكن أن يصير عليه تطور مادي جيل بعد جيل أو عقد بعد عقد أو قرن بعد قرن، وهذا في الحقيقة يحقق ما هو مطلوب من القانون الأول من قوانين الوحدة حسب التجارب في التاريخ. وهنا في الحقيقة هذا الموضوع أيضا يرتبط به موضوع ثاني مهم في الحقيقة، وهو موضوع التكوين الاقتصادي أو البناء الاقتصادي للإقليم القاعدي. كيف يحصل هذا؟ احنا عندنا المجتمع العشائري قائم على الاقتصاد الزراعي في كردستان بشكل خاص، اللي مرتبط بمناخ خاص كانت فيها المشتركات القروية، لكن نظرا لحصول سيطرة أجنبية من جهات مختلفة، هذه السيطرة الأجنبية أدت إلى تحول القيادة الأبوية للمجتمع العشائري إلى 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 طبقة مندمجة بالدولة وفق نظرية نظرية دولة الشرق الاستبدادية، والتي في الحقيقة هي تعكس نمط الإنتاج الآسيوي. يعني أمامي في الحقيقة واحد من الأقاليم المهمة في كردستان هو إقليم شهرزور. إقليم شهرزور الحقيقة يمتد به من خانقين إلى من خانقين إلى راوندوز أو إلى ما بعد راوندوز، هذا في الإطار إقليم شهرزور. يعني أمامي في الحقيقة في استنادا إلى الوثائق العثمانية التي تم الوصول إليها مؤخرا أن هناك 28 إقطاع من درجة زعامة ومن درجة خاص وزعامة. طبعا الأساليب الإقطاعية من من نظام المشتركات القروية تحول إلى نظام الإقطاعي، والنظام الإقطاعي كما أسلفت أنه يحقق يوجد طبقة مندمجة مع الدولة ويتحول إلى نظام إلى اقتصاد ابتزازي ويمنع في الحقيقة التراكم، وعملية التراكم هي تؤدي إلى تطور الإقليم القاعدة، وهذا ما لم يحصل بسبب ذلك. بسبب أيضا الصراع بين الدولة العثمانية والدولة الفارسية، عندنا الآن طبعا هذا في حدود سنة 1574 عندنا 48 إقطاع الحقيقة بالأسماء. هاي الإقطاعات عناوين هذه الإقطاعات وكذلك أسماء المتصرفين بها، وهذه الحقيقة مسألة مهمة. لكن بعد هذا هاي الإقطاعات إلى سنة 1588 هي نافذة وماشية هي والمتصرفين بها. أسلوب الإقطاع العثماني الحقيقة عندنا ثمان أشكال من الأسلوب الإقطاعي، الخاص والزعامة والتيمار، وعندنا الأوجا وكذلك الساليانة والمالكانة واللزمة. هذه كلها في الحقيقة هي فيها جانب. ابتزازي وتوجد طبقة متنفذة، وهذه الطبقة المتنفذة تقوم بخدمة الدولة التابعة إليها، وأيضا هناك تذبذب بين النفوذ المحلي، بين الصراعات المحلية، وبين التبعية بين هذه الدولة وتلك. في إقليم شارزور نفسه نشوف أنه بعد احتلال الشاه إسماعيل الصفوي إلى العراق سنة 1623 تقلصت هذه الإقطاعات وانحسر إقليم شهرزور إلى نحو حوالي 20 إقطاع، من 48 نزل إلى 20، بغض النظر طبعا إن كانت هذه قد استوفت كل الإقطاعات أو لم تستوفيها، إلا أن هذا النقص اللي ينزل إلى تحت النصف يعطينا في الحقيقة مؤشر سلبي يعكس انقلاب المتصرفين من تبعية الدولة العثمانية إلى تبعية الدولة الفارسية الصفوية. آسف دكتور، في دقيقتين إذا تقدر بلا زحمة. طبعا الموضوع في الحقيقة طويل وفيه جوانب كثيرة تتعلق ب الإقليم الوطن، ورغم أن الكرد في الحقيقة متعلقين كثيرا بالوطن تعلق كبير، ولا لم أجد في الأدب العالمي من كان متعلقا بالوطن على نحو ما وجدته في الكرد. طبعا ما ذكرته عن هذا التنوع وهذه هذا التقوقع العشائري في ظل وجود إمارات مختلفة أدى إلى اختلاف اللهجات، يعني أمامي ثلاث لهجات كردية، وهذه الكرمانجية الشمالية والكرمانجية الجنوبية، والكرمانجية الجنوبية تنقسم إلى عدة شعب، وهذا طبعا هو أيضا من نتيجة من النتائج التي ترتب على ذلك. يعني لم أجد في الأدب إلا تعلق للكرد بالوطن، وأمامي يعني جانب من قصيدة للشاعر أحمد دلزار، وهو يتحدث عن الوطن كردستان، وهو يصف هذا يصف كردستان بأنها الأم والزوجة والحبيب، وهذا ما لم أجده في الحقيقة في الأدب العالمي قدر معرفتي باهتمامي بالشعر العالمي وحتى الشعر العربي. النقطة الأخيرة اللي أختم بها حديثي هذا أني أحيي جامعة زاخو لهذا المؤتمر المهم الذي يتعلق بالعشائر، وأؤكد على مسألة مهمة، وهي أن الموضوع الوحدة وموضوع القومية تحتاج في الحقيقة إلى عناصر مهمة، وهذه العناصر هو بناء المجتمع المدني، بناء المجتمع المدني أولاً، والوعي القومي ثانياً، والقيادة البرجوازية المشخصنة، وكذلك النضال السياسي السلمي الذي ممكن أن يحقق آمال الشعب الكردي، ويحقق ما يسعى إليه المؤتمر في هذا اليوم المبارك. طوبى مرة أخرى لجامعة زاخو، والتي يرسم معنى اسمها. الانتصار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا لحضرة الأستاذ الدكتور عماد الجواد. Dê beref beşdarê xwe yê siyê çim berêz Profesor Doktor Mehmûd Kaya ji Zanîngeha Heranê di gel me de ye ji Kurdistana Bakur. Beşdar e di gel me de vekolînekê li jêr navê Xêzan û Hoz û tecrubeyeka modern yan tecrubeyeka nî. Doktor bifermo. Hevkarên hêja, mêvanên ezîz, ez bi hemûyan bi rêzdarî silav dikim. Ez spasiya Zanîngeha Zaxoyê dikim ku ev konferansa navneteweyê amade kiriye. Mêvanên hêja, em îro guh bidin gelek axaftinên zanîstî li ser rola dîrokê, eşîrê û guhertinên ku eşîr tê de derbas bûne. Wek tê zanîn eşîr ji bo civakên Rojhilata Navîn komeka civaka girîngî ye. Ji ber vê yekê lêkolînên zanistî li ser wan kom û civakan ji bo fehmkirina pergala eşîrê û veguherinên wan gelekî girîng e. Eşîr di nava pergala xizitî yanî mêrvantî de weke komeke xwaser a sosyopolîtîk tê pênaskirin ku li ser koka bav û kal û xizman hevpar hatiye birêxistinkirin. Li gorî hinek zanyaran eşîr wekî komên qewmî û komên siyasî û siyasî ne û di nav wan de hevgirtina doza tunddarî û hevgirtina şer heye. Pênasiyeka din a girîng jî ew e eşîr dewleteka mînyatûr e ku aboriya wî pişta xwe daye îstila û bezirganiyê, ew dewlet xwedî Serokatiyek pederşahî, hêza leşkerî, qanûnên kevneşopî ku ji aliyê zaneyekî ve tê parastin, çanda ku xwendîn û nivîsandin tê de tune û xwedî mêr, zozan û heywendarî heye. Ew hemû taybetî her çiqas di nav demê de dikare bê guhertin, ji li hîn hereman xusûsiyetên eşîrê hêj dewam dikin. Ji bo kurdan jî eşîran her tim di warê parastinê berdewamiya ziman, urf û adetan, alîkarî û piştevaniyê de wezîfeyan girîng bi cîh anîne. Li gel vê pergala eşîrê hem dibe sebaba pêkçûna koman hem jî li pêşberî avakirina yekîtiya netewiyê dibe astengeka mezin. Ev ji vê ev jî bi xwe re hin pirsgirêkên civakî wekî jiyaneke nîvkoçer, xûnigî, berdêl, pirzewacî, zewaca xizman, zewicandina zarokan û anîne zêde zarokan dide dewamkirin. Lê belê bi modernbûna cîvakan re zêdebûna xwendin û nivîsandinê, bajarbûn, zêdebûna bikarînîna amûrên ragihandinê, tekakesî û berbelavbûna normên cuda şeklê eşîrbûnê jî guhertiye û di vê çarçeweyê de gelek civak jî guherîne. Li gel vê îro li Tirkiyê, Iraq, Îran û Sûriyeyê bi taybetî ji li heremên ku li van deran jiyaneke kevneşopî heye û li deweran ku aboriya wan li ser çandîn û heywandariyê hebûna eşîran didome. Îro li cîhanê gelek geşedanên civakî, aborî û siyasî çêdibin û bi tesîra modernbûn, bajarbûn, Pişesazîbûn û globalîzmê re dinya guheriye û bûye aleme din. Ez ê îro ji we re behsa komeleya eşîran li Tirkiyeyê bikim ku mîneka vê guherînê ye. Ev lêkolîn li ser 14 malbat û komelên eşîran hatiye kirin. 12 ji wan de navbera salên 2007 û 2014 de li ser gundeha Kanûna komelên hatiye avakirin. Armanca herî girîng ya komelê hevkarî û hevgirtin e. Dema ku li awahiya komelê malbat û eşîran tê nêrin, tê dîtin ku avakirina nasnameya kevnoşopî wekî hemanekî girîng derdikeve pêş. Nasnameya kevnoşopî ya li ser bingeha şeref, xûn, lêhengî û efsaneyên dîrokî yên di nava pergala eşîrê klasîk de hene, li bajêr jî nû ve tê avakirin. Şopên desthilatdariya baviksalarî ku di pergala kevnoşopî ya eşîrê de heye, di hinek komelên malbatî de jî têne dîtin. Avahiyên komelê, komelê ew wekî qadên giştî yên nû dixebitin ku nirx û pratîkên kevneşopî ji hêla malbat û endaman eşîrê ve têne ceribandin. Ev mekan qadên civakî ne ku pêdiviyên cûrbecûr tê de cih dikir, digirin, wekî cihên ragihandin, hevkarî, agahdarî, demderbaskirin û şîn û şahî ye. Li wan deran di civînên heftayê ji her roj niqaşeke hevpara olî, siyasî, cîwakî û çandê tê avakirin. Di nav endamên komeleyan de ji hêla nirx û pratîkên ku li ser hatine damezrandin du nifşên cuda hene. Ew ne komên modernîst û kevneperest in. Fîk û helbestên wan ên li hember kevneşopî û modernbûnê cuda ne. Koma modernîst bi piranî cîwan û navser e, xwende ye, pir maqûl û bi girîngî di nav jiyana bajarî de entegre bûye. Em pêkanên kevneşopî rexne dikin û modernbirê pozîtîf dibînin. Koma kevneperest bi giştî kêmxandiye, kal û pîrê û di nav nirxên bajarê de entegre nebûye. Ev kom bi giştî modernbirê re girtiye û dixwaze sazî û şêwazên têkiliyên kevneşopiyê li bajêr bidomîne. Endam û rêvebirên komelê bi tevahî mêran pêk tên. Endem û rêveberên jin di nav komeleyan de tune ne. Komele bi awayekî fermî mîna rêxistinên sivîl in. Lê belê rewşên ku li dijî prensîbên cîvaka sivîl ên wekî xweserî, Wekhevî û berjewandiya giştî di vergirtina endaman û xebata komelê de ne. Yek ji erkên girîng ên komelên malbat û eşîran ew e ku di navbera dewlet û civakê de wek navbeynkar tevbigerîn û bibin komên zextê. Rêxistinên sivîl ên ku daxwaze endamên xwe bi rengekî lobiyê bigihînin desthilatdariyê, Bi aveyekî nerasterast jî di karên rêvebirin û qanûnbûnê de dibin hevkar. Wek mînak rê, av, dibistan, saziyên tenduristiyê, ceyran. Di warê wergertina kar û baran de berjewandiyên bingeha xwe li ber çavan digire. Ji ber vê yekê komele bi nasnameya xwe qanûnî de nav gel de xwedîgotin û dibin amûrên zextê. Komelên malbatê eşîro ji bo şert û mercên nû yên jiyana bajarî de endamên xwe re fonksiyonên rêberî û cîvakîbûnê didin. Ji ber vê yekê komelê di jiyana bajarî de hevrêziyê dikin. Agahiyên komelê ji bo perwerde û çalakiyên cûrbecûr tên bikarînin. Bikarînina avahiyan wekî cihên mêvandariyê mêvanan, servekirina xwarinên komî, şahî, îbadet, sohbet, kombûn û hevdîtina wekî berdewamiya nirxên gundewarî, gundewarî didome. Gelek komelê ji amûrên înternetê bi kar tînin. Ew malpêr ku navên malpêt û malpêr malbat û eşîrê lê hene, agahdarî û ragihandinê didin. Serokê Rêvebirên Komeleyan bi rêya heyetan ku ava dikin, bi rêya heyetan ku ava dikin di dozên mîna xûn, dijminatî, nakokiyên kirin-firotin, xwazgîniya kecan, nakokiyên erd û gelek tiştên din karên saziya aqilmendiyê bi avayê cuda didomînin. Mîna ku hûn dibînin dema ku eşîr bi rêya komeleyan de hin waran hin waran de hatine guhertin. Di gelek waran de adetên xwe yên berê li bajêr didomînin. Ji ber vê yekê dema ku ji aliyekî vê perçebûnê eşîrê tê dîtin, li aliyê din jî eşîr xwe li bajêr ji nû ve ava dike. Dema ku ez gotinên xwe diqedînim, ez dixwazim çend pirsan pêşkêşî cenabê me bikim. Divê em van pirsan bixîn rojeva û li ser van niqaş bikin. Gelo jiyana eşîrî ji bo pêşvaçûnê civakê astengê civakêke asteng e an na? Divê em kîjan taybetmendiyên eşîrtiyê biparêzin û dev ji kîjan taybetmendiyan pê berdin? Gelo em ê nasnameya xwe li ser dîroka eşîra xwe yan jî li ser dîroka neteweyan ava bikin? Di serdema modern de têkiliya me ya bi netewperweriyê çawa be? Pirsgiriyeke herî mezin civakên me xizanî ye, feqîrtî ye. Gelo? Em ê li dijî vê xizaniyê heremê çawa tevikoşin? Ji bo pêşketin û refaha civakê divê em ê hevkarî û stratejiyeke çawa bikin? Pirsgirêkeka din a mezin cehalet û nezanî ye. Gelo ji bo zêdekirina perwerdeyê em ê rêyeke çawa bişopînin? Ji bo vê ji zanîngeh û navendên me yên lêkolînê dikarin planeke çawa amade bikin? Jin di nava civakên me de bi piranî bi piranî li paş mane. Ji bo xurtkirina hêza jinan û zêdekirina asta wan a perwerdeyiyê divê çi bêne kirin? Amûrê saziyekî muhîm jî a jiyana modern û rêxistineke fermî ye ku ew jî komelebûn e. Saziyên civakî yên sivîl gelo di çi rewşê de ne? Çalakiyên di derê mirovan, alîkarî û piştgiriya piştgiriya di eşîran di gelo bi van saziyan dikare bê dewamkirin. Divê ew yek çawa çêbibe? Di vê navberê de ez spasiya Weqfa Barzanî dikim ku wexta erdheja mezin alîkariya bajarên me kirine. Di vê pêvajoyê de gelek eşîran koçî bajaran dikine, koçî bajaran kirine. Gelo komeleyên me ji bo entegrasyona wan koman dikarin rê û stratejiyekê çawa bişopînin? Di jiyana me ya civakî de gelek xurefet û tiştên batil hene. Gelo em dikarin çawa civakiya xwe ji van tiştan çewt dûr bixin? Di vê meseleyê de em zanîngeh û rewşenbîr dikarin xebatê xwe çawa bikin? Ya dawî li pêş me du rêyên alternatîf hene. Ya ewil ji eşîrbûna ji eşîrbûnê dûrketin. Ya duyem ya duyem jî ji nû nû ve eşîrbûn e. Gelo em ê ji van riyan kîjanî tercîh bikin? Gelo em ê wekî berê bijin yan jî li gorê rastîn wext û cîhanê hîn gavên nû biavijin? Ji bo sebra we ez gelekî spas dikim. Ez hêvî dikim ku ew konferans bibe wesîleya xêr û bereketa mezin a li we ava spas dikim. Gelek spas bo berêz Profîsor Doktor Mehmûd Kaya û van zanyariyên dayne me û ew pirsê wî azrandîn li ser babetî. Domahî beşdarbûyê me Profîsor Doktor Fuad Cum'e ye. Beşdar e digel me ji Zankoya Stîtin li Polonya. Beşdar e Doktor digel me vekolîna li jêrnavê Jiyana Re'ewî yan ya Şivanî, Koçberî, Koçeratî di nav hozên Kurdî de yên gerok. Doktor Kerem ke 15 xolekan de heke bişê babetê domahî bînî. Fermo. Em Kurd li Polonya gelekî hindik in. Em şolê 400 500 kesî ne nava Ewropa Xerbiyê. Xelkê Zaxo gelekî yanî ew nêzîkî dilê min in. Ji ber gelekî xelkê Zaxo hatin li diriya Polonya dixwestin herin Almanya û Holanda wana de ew bû îsal du sal ji Belarusya tên. Em dê hidûdî hecarê ew ji bar min dikirin digot xelkê Zaxo hatine te ji wana bitercimê ji ber tercemanê Kurdî tune. Ya ez diçûm alîkariya wana dikirim. Îro gerek hevalekî Polonî jî min re va ji Unîversîteta Poznan Adam Mickiewicz navê unîversîtetê Anita Adamczyk navê profesorê lê bes bû profesora a herî mezin ê serokê komarê li Polonya şand didû ji bona ofîsyal yanî ew Ew ki profesoriyê ji bo teslîmê nabike. Hûn ê qisûrê efû bikin ke ew hene hazir in. Ew jî gelekî ser Kurdan dinivîsîne. Ev bû şolê pêşe sala ez wê na ev Kurd dinivîsîne. Hin ser şerê Sûrî jî û hin ser Kurdê Kurd jî yanî Kurdê Rojava hemû Kurd a. Xelkê Polonî hêdî hêdî dest pê dikin bêtir ser Kurdan dinivîsînin. Heta beriya 30 salî, 35 salî yanî malûmat gelekî kêm bûn ser Kurda li van dewletê îştîrakî Rûsya tiştekî din bû. Malûmatê xelkê Rûs ez texmîn dikim gelekî pir in. Lê bes hema Polonya, Çîk, wana ya Slovakya malûmatê wana zor kêm bû. Eleqatê wana li gel Kurdan yanî ne wiqasî kevn e jî. Digê sala 1960 teqrîben wextê Partiya Demokrat çend menheyekê dirasî ji wana stendin wê çaxê Doktor Mihemed Salih Cuma berê musteşarê Kak Mesûd bû. Ew wîna eleqe çêkir, ew dibe pismamê min ew pêra wîna em jî em giş yanî wek dibêjem çûn û rehmetiyê Doktor Hisên Cuma ew jî ew ê mumesilê Partiya Kurdistana Iraqê bû li Polonya ew ê demê. Em Kurdê Sûrî jî em gelek diçûn û Kurdê ê Iraqê jî em gelek diçûn ew ê demê Polonya. Hinekî yanî ew neşatê me hebû, karê me hebû. Kak Elî Hisên Belo wê çaxê ewaya jî ber dixwend sexmî dikim ew dûrakê ket ew Perlemana Iraqê de. Kesê Polonî aneka jî henin ji Camia Kraków a camia herî kevn emrê na dikê teqrîben yanî hema 800 900 sal emrê unîversîtetê ewana jî beşê zimanê Kurdî heye li wê dekê. Wek şoxlê ew jî ew xwe beşê zimanê Farsî lê mesela me dersê zimanê Kurdî jî nav nav wan beşê zimanê Farsî didin. Ser şivan şivanê evê Kurd evê koçer wana dik dixwazim hinekî ez biaxivim îro lê bes ez gelekî ez kêf nexweşim ki hevalan jî ne hazir ji ber wêna gelek tiştê ê Polonî hazir kiribûn ji ber hebûn ê Rehala ê Polon jî hebûn ê dihatin nav esmaniya û ser Kurda jî wê demê nivîsandin lê bes wan tiştêkê wan dinivîsandin pir nexweş wê çavê ser Kurda hinekî dinivîsandin. Kurd yanî didîtin bi rengekî wilo gelekî enîf yanî gelekî yanî wilo ne mutehedir yanî wana Kurd didîtin. Meselen Xoçko hebû rehalekî Polendî bû wîna jî hatibû Kurdistana Iraqê jî wa Tirkî jî û gelek tiştî ne ser Kurda enî 1800 teqrîben 1840 hatiye wîna nivîsandî. Koçber eşaretî koçer berê diçûn yanî mentiqa zozana Serhedê diçûn û dihatin. Lê bes gelek derbe ew li wan koçera ket û li wan kesê wê diçûn wan zozana piştî ki sînor çêbû. Li gor muaheda Sîver wextê ki kirin çar parçe Kurdistan berê heta Piştî şerê Ebû Çaldîranê neqeba Osmaniya û Sefewiyat çêbûn bûn du beş, dûra bûn çar beş di 1920 de teqrîben. Lê wisa ew xwe sînor hînakê jî vekirî bûn. Yanî gelek kes meselê Sûriyê ew ya ji Iraqê diçûn aliyê Bakurê Kurdistanê diçûn Serheda diçûn Zozana pezê xwe dibirin, malê xwe dibirin, konê xwe dibirin. Lê bes piştî şerê cîhanê ê duyemîn sînor gelekî hatin asêkirin, ew zehmetî gelekî mezin çêbû. Yanî heta eşîrê kurdî jî bûn du beş yanî beşin li Iraq, beşin li Îran, beş yanî ew xwe nefsa eşîrê bû lê bes di di li aliyê dî sînor jî rastê wan wek koçerê ê Kurdistana Iraqê, koçerê Kurdistana Sûrî eslê wana yek in, nefsa eşîran in. Lê bes sînorê me ew ya çemê Dîcle aneka wana ji hev cida dike. Yanî ew gelekî zehmetî wê demê ji me re çêbû piştî şerê cîhanê ê duyemîn. Malê ku jinê Kurd jî yanî gelekî muşareke dikirin wê demê wextê çaxekê diçûn zozana malbat tev de diçûn. Jinê Kurd jî yanî ew jî karker bûn wek eynekê her kesê efradê ê ailî yanî ê gina van ew mala diçûn ew eşîra diçûn eşîre bi kamî cara diçûn lê bes pirê cara xwe dikirin di beş eşîrê. Eşîra li cihê xwe diman ji bona ke ew xanîya wana heger ke hebana bo hîmayeta xanî bike û beşek jî diçû zozana. Pêşiya havînî berê xwe da zozanan û dawiya havînî jî wextê ku çile dihat, serme dihat, berf hesabê berfê dikirin, dadiketin. Dadiketin ji wan çiya û vedigeriyan malê xwe yê esasî. Konê xwe xwar dibirin, heywanê xwe xwar dibirin, miyê xwe xwar dibirin, her tiştê xwe xwar dibirin, xwarina xwe xwar dibirin. Şivan ew kesê ê herî ê li mezlûm bû, dibêje ew di nav eşîrê de bêtir kar yanî ew li ser pişta şivana bû. Lê bes jîrê Kurd yanî ne kêmî wan kesa ez bêjim ezab dixwarin. Ne bes karê hêgirî bidotina lê bes karê dî jî dikirin. Karê malê jî dikirin, xwarin jî hazir dikirin. Yanî heta bi cîla didibûtin. Qesda pêrê ew ê li ser hirî ew cil jê çêdikirin, berş jê çêdikirin. Ew jî digot kultura me. Yanî beşekî ji kultur, ew tiştekî gelekî muhim e. Yanî aneka ew tişta ne, ew tiştê ku şûna xwe hiştinin bûyî ji me re ew got dîrokê. Ez hêvîdar im dirokê ku mero yanî heger wilo tiştekî wilo kurdî çêbike li wan dewleta, li Polonya wana meselen mero tiştekî ser koçera meselen ew cilêk çêdikirin. Cilê ê kurdî, cilê ecemî, erê dibe cilê ecemî lê bes ew xwe kurê wana li Kurdistana Îranê çêdibûn, ew ya li Kurdistana Iraqê çêdibûn, ew ya li Tirkî çêdibûn, ew cila, ew ew merşana. Heta niha ka ew merşana bi navûdeng in, yê herî buhan in. Yê herî navûdeng in ew li Ewropa tevdî. Yanî bero ke festîvalek wilo a kurdî gi çêbikira, înşallah eger gi çêbibe belkî Ev konferansa bînin carekê Polonya ew ê ji bo kesê ê li Ewropa jî ew ê bi nêzîk bibin ki bên ew beşdarî konferansê bibin û ki hazir bibin ew ê derê. Em ê jî amade bikin ki vîza ki bidin ew kesê ki bên ê ki ji van profesorê Unîversîteta Zaxo ki bên hazir bibin. Mixabin çawa dibêjim dewra eşîra baş jî û ne baş jî ki kêm bû. Gelekî kêm bûye Kurdistana Sûriye ez texmîn dikim. Ji ber ku Partiya Komûnîst di zemanê xwe de pir xurt bû li Kurdistana Sûrî. Belkî ev jî ew dewrayê na hebû ku muhareba wan eşîra dikirin. Ew yanî li Kurdistana Tirkî Ew jî van salê ê dawî dewra eşîra kêm dibe. Belkî hinek li Kurdistana Iraqê xurt e sextî dikin dewra eşîra û li Kurdistana Îranê lê hin hin dewra eşîra kêm dibe. Bes wextê ku dibe şer eşîre gelekî dibe. Ji ber wextê hikûmet namîne yê ku dikên hevdu xwe tên hev pişta hev digirin di şer de ew tiştekî gelekî baş e. Tiştekî din î baş jî ez dibînim aneka van salê ev ê dawî yanî bi nefsa endamê eşîrakê tê ber hindik hinek hevalê filan partiyê nin demokrat in a di YRK nin a di partiyê din in yanî nema du axakî tenê dimeşin pişta axakê yanî berê axe Ê kesê herî bû. Pişta wîna digirtin heqî heva pêr girtin heva. Dijî xelkê xwe şer bikira ya çawa pêr mutefeq bûn sed sedî ne muhim bû ji bo Kurdistan bikira axe muhimtir bû ji Kurdistan. Aneke Kurdistan ez texmîn dikim muhimtir e ji axe û tiştekî xwe pir baş ez dibînim van salê evê dawî de û Ez ne van kesê ê ke dibîne û divê ke dewra eşîra xurt bibe. Ez dixwazim ke qels bibe. Ez dixwazim ke dewra a netewî xurt bibe. Miletê me bide dû Kurdistana xwe, ne bide dû axa û ne bide dû eşîra. Gelek spas. Gelek spas bo Profesor Doktor Fuad Cum'e û zanyariyê wê nirx li ser vî babetî. Hêjayan panelê me em dê bi mayikî nîn. Ev panela dê bi mayikê din panelê me dê jimare du demjimêr çarî êvarî li hola Xelîl Xeyalî dê dest pê kirin banehiya xwe dê. Nûke daxwazê dikin ji berêz Doktor Hogir bila kerem kir. Rêzlênanê bidite mehvanê min Doktor Kerem Kem. Rêzdaran em dê panelê dumayî kînin navê hewe ez careka dî spasiya berêz Profesor Doktor Cebar Qadir dikim, Profesor Doktor Eyma Cewahirî, Profesor Doktor Mehmûd Kaya, Profesor Doktor Fuad Cum'e hîn jî xêr bibînin ser çav.